Tabuk Delhi o Bidhan Sabha chongmari no twi habar tungphlalaijak. Phai tongnai 5th February salmari o Rajakhor Delhi o vote wngnai. Aboni salchi ni swkang joto hakotor gwnangwi no palaijak tongkha National Voter Day. Bharat ni Chongmari Commission ni chengkhajakmani salno kitingwi bisi burum burum ni kahaino 25 January o palaijak tongkha National Voter Day. Puila National Voter Day palaijago 2011 bisini 25 January salmari o. 1950 bisini 25 January Bharat ni Constitution implementation wngnani salsani swkang khatorjakmani Bharat ni Chongmari Commission tei 1950 bisini 26 January salmari o Republic Day ni sinimung mankha Bharat. A salo Bharat hakotorni joto tongkosong lukurok borom rinani nango. Tabuk Bharat o voter 99.1 crore wngkha. Laithanai bisini Lok Sabha chongmarini jorao lekhamung khwlaimani 96.88 crore. National Voter Day ni swkang kaisa statement tisai phunukha Chongmari Commission. Bureau Report, Kokkhorang.